Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура паян федераци центрӗнчен ҫитнӗ укҫа-тенкӗпе мӗнле усӑ курни ҫинчен калаҫрӗҫ. Пурӗ республикӑна 14 миллиард тенкӗ ҫитнӗ. Паянхи кунччен укҫан 97 процентне тӑкакланӑ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен Чӑваш Ене тата 170 миллион тенкӗ килмелле. Укҫана ҫамрӑк ҫемьесене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме тата автотранспорт туянма ярӗҫ. Михаил Ноздряков укҫапа вӑхӑтра усӑ курманнисем йышӗнче строительство, транспорт, вӗрентӳ, физкультурӑпа спорт тата экономика аталанӑвӗн министерствисем пулнине палӑртрӗ. Михаил Игнатьев ертӳҫӗсене палӑртнӑ ӗҫсене ҫулталӑк вӗҫлениччен вӗҫлеме, ҫавна май талӑкӗпех тӑрӑшма хушрӗ.